Pada saat seumayang Maghrib geupeugah, na peundapat nyang leubeh gét bék kamat. Inti jih langsong ju pada saat Maghrib kan langsong seumayang, na langsong hana, apa, langsong geukamat maksud jih. Jadi bukon afdal, nyang leubeh afdal seumayang. Pendapat kan na padub boh pendapat. Mungkin di nan na pendapat nyang leubeh, bukon sahih di antara padub boh pendapat nyan untuk watée Maghrib nyan. Jadi dua boh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat Maghrib memang na dua boh pendapat tentang qabliyah Maghrib. Walaupun memang na pendapat nyang kuat hana sunat qabliyah Maghrib, tapi kita lebih baik taamalkan qabliyah Maghrib karena itu adalah min fadailil a'mal. Min fadailil a'mal. Jadi, selesai daripada azan, bék langsung takamat. Salat Maghrib lé dua rakaat, qabliyah Maghrib, tujuannya ureuëng-ureuëng nyang teulat ka meureumpok berjamaah bersama. Tapi meunyoe lheueh azan nyoe nyang peuki ureuëng-ureuëng kidée dan geupersiapkan lé ni nyan. Nyan adalah peutrakheun kebijaksanaan, kebijaksanaan. Jadi apalagi na dua boh pendapat meunoe. Maka pendapat na nyang peugah sunat ngon hana, leubeh gét tapeubuet laju ata nyan. Karena dengan ka tapeubuet lé geutanyoe kana tambahan amaliah. Jadi lheueh sembahyang Maghrib, sembahyang sunat qabliyah dua rakaat, baru geutanyoe melaksanakan salat Maghrib berjamaah.